Indakemina angni video mijalde namen success ong·a, 100% mo. Anga na·songko aganachim. Membership join ka·bo ineming mo. Membership-o mijalde name daken success ong·a ne, 100% ong·en success ong·a. Angni first round aro second round-na video angni guti tarigipaba success ong·a mijalde mo. Aro house ending-na angni upload ka·gipaba success ong·a ne mijalde. Indakemina 8 house guti on·gipaba namen success ong·a mijalde, first round-on namen success ong·a mo. Indakemina da·alde na·songko membership join ka·bo ineming aganenga ne. Jemangan membership join ka·o uasa man·aigen. Indakemina da·alde na·songna anga on·atgen, na·song kal·na gita man·taigen aro video-ko anga minggittam dake upload ka·taigen da·alba ne. First round aro second round dake na·songna anga upload ka·emina on·atgen. Indakemina da·ode na·song thumbnail-oniko niaibo. Thumbnail-oniko anga na·songna anga house mangmang on·ataigen ne. Indakemina house ending ge·sakode na·song kal·na gita man·gen. Namnikode kal·bo, namnikode na·songni sikasa mo, na·songko anga ra·bo, ra·bo ineming drajaenga ne. Indakemina da·alde na·song house kal·na nanggen. House by ending. House by ending na·songa 9 aro ia 4-ko na·song, 9 aro ia 4-ko na·songna anga thumbnail-on donjok mo. 9 aro ia 4-ko na·songna anga thumbnail-on donjok. Da·ode na·song iako house by ending dake na·song kal·na gita nanggen ne. Iakon kal·na gita nanggen. Mijalba na·songna anga baita dake on·achim. 8 ming ia 2-ko hit-o house ka·bo, ia house hit ka·bo ineming on·a ne. Da·ode ending na·songna anga 5 ming 0-kosan hit on·achim. Da·ode unoni 8-chi dakemina kal·a mo, namen success ong·a mijalde ne. Indakemina jeba ong·bo, da·alba na·song kal·e nina gita man·aigen ne. Ia baksa na·song kal·e nina gita man·aigen. Indakemina na·song normal-o kal·aibo mo. Ending na·song ending kal·na sikenchimode maiko kal·na nanggen. 5 aro 7-ko na·song kal·taiabo ne. 5 aro 7-ko na·song kal·taiabo. Aro normal-o na·song 0-ko kal·taiabo ne. Mijalni ming·bokna man·taia, uko na·song kal·na sikode kal·na gita man·aigen. Indakemina da·ode na·song maidake kal·na nanggen. Na·song on·atgen, guti on·atgen da·alde. 93 on·atgen. Aro 97, 98, aro 95 on·atenga ne. 95 aro 90 mo. 95 aro 90. Da·ode iani value-ko na·song tarie kal·na nanggen ne. Iani value-ko tarie kal·bo. Da·ode value tariode 43 ga·akgen. 43 aro 42. Ia 42-ba ga·akgen ne. Ia 42-ba na·songna ga·akgen. Na·song kal·na sikora kal·na gita man·gen ia 42-ko mo. Indiba anga 42-ko da·alde on·atjawa. Mo, 42-ko anga da·alde on·atjawa. 42-ni pal na·songna anga 42 aro 48-ko on·atgen ne. Ia 48-ko on·atgen. 48 aro 40-ko on·atpilgen. 40-ko mo, na·song 40-rangko kal·jok ong·aigen, 40-rangko mo da·alde ne. 48-rangkoba na·song namnikode kal·bo, namnikode donaibo mo. Ia value-niko na·songna anga minggni on·ataigen ne. Baitako na·songna minggni on·atgen. Minggittam on·atgen anga na·songna ia value-niko ne. 48 aro 47, ia 45. Ia minggittamkosa na·songna anga hit on·atenga. Ia 9-ni value-niko mo, ia 9-ni value-niko anga na·songna ia 4-niko on·atenga ne. Indakemina da·ode na·song ia number-kosa na·song paltiemina kal·na sikode palti kal·ataibo ne, maina house ending. Mongsongbate na·song house-o kal·aibo ne. House-o mongsongbate kal·bo. Indakemina da·o anga na·songna first round aro second round-na ne. Ua angni first round aro second round on·gipade na·songna kal·telaigen. First round-o kal·jaoba second round-o kal·gen mo. Indiba gisepode ununiba kal·ja. Indakemina da·alba kal·na donge nikenga anga mo. First round aro second round-de kal·telgen ne. Na·song first round-o kal·jaode second round-o ra·na gita man·gen. Indakemina jemangan angni video-ko, angni channel-ko subscribe ka·kuja na·song subscribe ka·e donbo mo. Jedakode da·o angni ka·nasinggipa video-ko na·song nisona gita man·gen. Indakemina iasan ong·aignok, minggipin aganani dongjawa, da·o anga na·songna video minggittam upload ka·na chanchienga da·alde mo. Mingsara na·song gapatema ra·na gita man·gen. Mijalangni na·songna first round-o kal·gen ineming gapate ra·bo inggipara second round-chisa kal·a mo. Second round-chi kal·a. Indakemina angni house aro ending on·gipa first round, second round on·gipa na·songna 0 ming 4 on·gipa namen success ong·taia mo. Indakemina da·o na·song niangbo, Anga na·songna mesokatgen. Iarangan ne. Iarangan, iara ong·jok first round aro second round-na on·gipa guti house aro ending mo, making ka·e on·gipa ne, ia·en mo. Indakeming mingsara ong·aha iaan, na·songna anga on·ata. House aro ending jemangan membership join ka·amo, na·songde mijalde nampetangen kal·e rona gita man·jok ne. House aro ending mingsa na·songna anga house aro ending kal·na giparangna upload ka·a mo, upload ka·a. Indakemingna aroba ia·en guti house mingsa aro guti na·songna on·atgipaba dongtaia ia·en mo. De, iako nibo na·song name. Indakemingna jemangan personal contact ka·na sike na·song personal contact ka·na gita man·gen. Angni number ong·a 9863702 702, ia 800 ne. Ia number-o na·song WhatsApp chat ka·na gita man·gen. Call ka·bekbekna bene, WhatsApp chat ka·e donaibo, anga na·songna reply ka·gen ne, call ka·ode anga man·dika ne. WhatsApp chat ka·ebo mo, WhatsApp chat ka·ebo. Nanga ong·ode na·song golpoatnaba man·gen, call ka·emingna mo. Indiba bang·e ru·ute man·jawa ne. Call ka·ebo man·de man·gen. Dingban na·song WhatsApp chat ka·batbo mo. Indakemingna iasan ong·aigen da·alni video-de, na·simang sakantikon mitela, jemangan membership join ka·kuja na·song join ka·na sikenchim ong·ode join ka·bo. Indiba na·songna anga antio daily-sa success ong·atna man·jawa ne, daily success ong·atna man·jawa, jen membership-o join ka·genchim ong·oba ne. Indimangbana antio changgni ba changgittam ba changsa mo, gap-de dongja, success ong·aia mo. Indakerang daka ne. Jemangan personal contact ka·na sika na·song membership-o join ka·ebo. Angchi personal ka·naba nangjawa, na·song ua join button-o sikdepemingna join ka·ebo. Na·song baitani ka·na sika, code-na ka·genma, house ending-na ka·genma, guti mingchetna ka·genma mo. Na·songni sika ua join button-chi napangemingna niaibo, na·song check ka·emingna nina gita man·aigen. De, iasan ong·aigen da·alni video-na, na·simang sakantikon mitela.